Feasgar math dhan a h-uile duine agaibh agus fàilte gu Craic na h-Oidhche a-nochd. Agus na cinn-còmhraidh againn an turas-sa, 's ann mu dheidhinn na h-eadar-lìne a tha sinn gu bhith a-mach. Atharraichean ann am modhan sòisealta, sàr-eòlaichean choimpiutair am measg cloinne agus dìomhaireachd. Cha mhòr nach eil e do-chreidsinn a-nis a bhith a' smaoineachadh air a bhith a' tighinn beò ann an saoghal far nach eil cothrom againn rannsachadh a dhèanamh air an linn anns a' bhad. Bha sinn ron a seo a' rannsachadh sa leabharlann, bha sinn a' coimhead an telebhisean air trì channailean agus bha fòn aig bonn na staidhre agus cha bhiodh duine a' cur seachad ach 5 mionaidean air gach turas, ma bha sibh fortanach gu leòr sin fhèin fhaighinn air. Atharrachadh mòr bhon t-suidheachadh a th' ann a-nis ge-tà le adhartas didseatach air cruth-atharrachadh a thoirt air ar dòighean-beatha. Ach a bheil gach atharrachadh a tha sin uile buannachdail, agus a bheil am feum a th' againn a-nis air a bhith ceangal ri daoine eile sa bhad ag innse càil dhuinn mun seòrsa saoghal anns a bheil sinn beò? Uill, còmhla rium a-nochd agus tha iad an seo gu pearsanta seach air loidhne, tha tè a tha gu math eòlach air teicneòlas, Rhoda Meek. Fàilte ort, Rhoda. Hello, a Chathy. Agus thèid mi an urras tè a tha gu math eòlach agus dèidheil air coimpiutairean 's air loidhne, Seònaid NicDhòmhnaill, fàilte ort fhèin. Tha Suzanne NicDhòmhnaill còmhla rinn, tha teagasg, fàilte ort fhèin. Tapadh leat, a Chathy. Agus mar an ceann, gheibh mi a-mach dè cho dèidheil 's a tha thu fhèin air an eadar-lìon a dh'aithghearr, fàilte ort fhèin. Mòran taing. Mach à seo leis ma-thà agus an toiseach co-luadar air-loidhne. Uill, dè cho cudromach 's a tha an eadar-lìon dhuinn uile a-nis? A Mhuireann, dè cho cudromach 's a tha e dhut, dè an ùine a bhios tu a' cur seachad air-loidhne gach latha? Ò, tha sin doirbh a ràdh. Tha mi a' cleachdadh an eadar-lìon gu tric agus tha e feumail is cuideachail, tha mi a' smaointinn, agus an clann agam, thaobh rannsachadh, thaobh foghlam, thaobh rud sam bith, rudan sòisealta, tha sin uile air an eadar-lìon an taigh againne, cus, is dòcha. Uill, bidh cuid a' gearan mar sin, ach mar a thuirt iad, tha e air cuantais, Suzanne, agus 's dòcha gu h-àraid gu proifeiseanta. Dè cho ìosal 's a tha an eadar-lìon dhut, agus dè an diofar a tha e a' dèanamh do luchd-teagaisg coltach riut? Uill, nam bheachd-sa, tha e cianail fhèin feumail. Is tha thu a' bruidhinn mu dheidhinn, mar a bha sinn an làrach, craobhan is photosynthesis is dìreach sa bhad, you know, gheibh video, fiosrachadh, diagrams, a h-uile sìon. So, tha e a' toirt dhut meadhan eile airson teagasg. So, tha mise ga fhaighinn gu math cudromach is feumail. Tha e doirbh a bhith a' smaoineachadh an latha an-diugh ciamar a bhiodh e a bhith às aonais an eadar-lìon. Chan eil cuimhne agam air na droch sheann làithean sin. Na làithean dorcha a bha sin. Agus tha e cuideachd ag atharrachadh mar a tha sinne, tha mi a' creidsinn, a' conaltradh ri daoine, a Sheònaid, nach eil? Ò, gu dearbh. A bheil thusa tric air an eadar-lìon agus an ann airson cur seachad? Dà chuid, tha mi air airson rannsachadh, airson post-dealain a chur, ach cuideachd airson a bhith air làraichean sòisealta, can Facebook. Facebook, Facebook, aye. Aye, so bha mi a' cur fada cus ùine seachad air Facebook. Ach tha càirdean agam air Facebook. Tha e caran neònach a bhith air Facebook, tha fiù 's an seo fhèin, tha thu a' cuimhneachadh air daoine 's mar sin nach fhaca thu o chionn dà bhliadhna, ach tha fhios agad, chionn 's gum faca thu status aca air Facebook, eil fhios agad, o chionn dà latha, dè tha iad air a bhith ris. Is mar sin tha na càirdeas agad atharrachadh air sàillibh sin, ach tha, mar a tha càch, chan eil fhios agam dè dhèanainn às aonais. Agus tha e ag obrachadh ann an, càit, a Rhoda, an robh sinn, na làithean dorcha a bha siud, ciamar a bha sinn beò às aonais na h-eadar-lìn, nuair a smaoinicheas tu air an adhartas a tha e air a dhèanamh? Ach chan eil mi buileach cinnteach, tha cuimhne agam an ìre mhath air mar a bha. Tha cuimhne agam air a' fòn aig bonn na staidhre, tha cuimhne agam air a' chiad computer a thàinig a-steach dhan taigh, an Amstrad a bha siud. 'S bha ùidh agam san eadar-lìon bho riamh. An dèanadh do chùis às aonais na h-eadar-lìn, Rhoda? Cha dhèanadh, chanainn. Ghluais mi a Thiriodh am bliadhna-sa, agus chuir mi seachad trì mìosan gun eadar-lìon anns an taigh, agus gun fòn-làimhe a bha ag obair, chan eil signal agam. Agus dh'fheumainn falbh a dh'àite eile son eadar-lìon fhaighinn, no taigh charaidean. Agus chòrd sin rium airson greis, bha mi an dùil gum biodh mi an-fhoiseil mu dheidhinn, ach chòrd e rium. Às dèidh trì mìosan, bha sin gu leòr, bha feum agam air an eadar-lìon, sin m' obair. Ach bha Dh'fhaodainn a bhith beò às aonais, ach chan eil mi airson a bhith beò às aonais. Tha e diofar sin. A Sheonaid, bidh iad ag ràdh gu bheil a h-uile càil a tha seo a' toirt buaidh air a' chàirdeas a tha sinn a' dèanamh ri daoine. Agus tha ciall air tòrr dhaoine, tha iad gan glasadh fhèin air falbh, tha e nas sàbhailte gu ìre caraidean a bhith mar a bha thu ag ràdh air Facebook. A bheil sin fìor, no a bheil thusa ga fhaicinn mar rud a tha na chuideachadh, gu h-àraidh mu dheidhinn àite iomallach, 's dòcha? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e na chuideachadh, chionn 's na daoine a tha seo, is math caran diùid agus nach eil airson a dhol a-mach am measg daoine, bhiodh iad mar sin co-dhiù às aonais an eadar-lìon. So 's e rud math a th' ann ma tha iad a' toirt brosnachadh dhaibh a bhith am measg daoine ann an dòigh eile. Tha mi a' smaoineachadh gur e rud dona a th' ann air sàillibh 's gum bi, uill, dhòmhsa co-dhiù, gu bheil mi a' cosg fada cus a dh'ùine air agus leasachadh gun fheum. Rinn mise an aon rud ri Rhoda, ach rinn mi orm fhìn, thuirt mi rium fhìn, right, an fheum mi dol a dhol air an eadar-lìon airson, tha mi a' smaoineachadh gur e mìos a bh' ann agus bha e dìreach sgoinneil. An ùine a chuir mi seachad a' leughadh leabhraichean agus a' dol dhan leabaidh tràth 's a' cadal gu math. Fhios agad, bha mi dìreach ag ithe gu math, a' dol a dh'eacarsaich, bha e sgoinneil. Is mar sin, ma tha thu nad addict, mar a tha mise, chan e deagh rud a th' ann idir. Ach tha mi a' smaoineachadh gur e deagh rud a th' ann, 's gu h-àraidh ma tha thu an àite iomallach. Tha caraidean agamsa is bidh mi a' bruidhinn riutha, tha iad a' fuireach ann an Canada. Nis, cò aig a tha fios cuin a choinnicheas sinn a-rithist gu pearsanta, no gun coinnich sinn, ach leis an eadar-lìon, tha e a' ciallachadh gu bheil an càirdeas sin fhathast a' dol. Tha mi a' creidsinn, Suzanne, gur e an trioblaid, ma bhiodh call do thaobh computer, 's e, tha thu an teis a bhith a' dèanamh rudeigin, 's tha thu a' mothachadh rudeigin, 's tha thu ag ràdh, "Ò, leughaidh mi seo." 'S ma sheallas thu fhèin, tha iomadach diofar uinneag agad fosgailte, agus tha an uair sin an cunnart siud. Tha. Air an oidhche, tha thu a' leum rudeigin eile, agus an uair sin tha thu a' faicinn rudeigin eile, agus 's dòcha greis leth-uair a thìde air a dhol seachad, 's tha thu air falbh àiteachan nach robh thu an dùil a bhith, so. Ach air an làimh eile, tha sin uabhasach tarraingeach cuideachd, tha mi spòrsail cuideachd, agus aig an aon àm, càit an lean thu air an Chan eil mi a' cluich rudan mar Candy Crush Saga, no dad dhen seòrsa. Ach a bheil, robh thu riamh ann an suidheachadh, a Sheonaid, far an robh thu air rud a cheannach, agus tha e dìreach ainm chan eil fhios agad robh feum air, 's an uair sin tha thu ag ràdh, "Ò, carson a rinn mi sin?" Bha, o chionn seachdain, air eBay, dà uair sa mhadainn, b' urrainn dhomh cadal. Agus tha thu dìreach a' cur facal ann, tha na rudan a tha sin, agus fiù 's a' dol a dh'èisteachd dè bh' ann. Ach tha iad a' tighinn suas agus mi a' smaoineachadh, "Ò, uill, sin agam air PayPal." Ach 's e seo rud, tha pasgan an seo a' tighinn. Nach math gun urrainn dhuinn tilleadh. Uill, tha sinn gu math onarach agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn a' togail air na cunnartan a tha romhainn, 's dòcha a bhith a' cur seachad cus ùine air an eadar-lìon. Ge bith dè cho dèidheil 's a tha sinn air a bhith a' cleachdadh na h-eadar-lìn airson a bhith a' ceannach stuth agus airson a bhith a' sireadh naidheachd an-latha, dè mu dheidhinn an dòigh sa bheil sinn a-nis a' cleachdadh fònaichean-làimhe? Leis an fhìrinn innse, tha iad a-nis an àite choimpiutairean beaga, ach cheart cho math 's gu bheil iad a' ciallachadh gum faigh caraidean grèim oirnn anns an spot, tha iad cuideachd a' ciallachadh nach eil an obair ach diogan air falbh. A bheil cunnart ann gu bheil teicneòlas a' riaghladh agus a' stiùireadh ar dòigh-beatha? Rhoda, 's e puing a tha siud ge-tà, nuair a dh'fhalbhas am fòn-làimhe, bidh cuid againn ag ràdh gu bheil e dìreach mar electronic tagging, canaidh duine riut air a' mhionaid càit a bheil thu, seach na seann làithean, bha fhios aca, bha thu aig an taigh. Tha mar sin, agus tha eagal ann, tha cunnart ann gu bheil e gad thoirt thairis ann an dòigh. Gu h-àraidh dhomh fhìn, tha mi ag obair bhon taigh, tha mi ag obair do dhiofar dhaoine, uaireannan faodaidh iad grèim fhaighinn orm uair sam bith a tha am post-d nam phòcaid. Agus tha mi air ionnsachadh dhomh fhìn mar a làimhsicheas mi sin. Agus uaireannan tha mi ag ràdh rium fhìn, 's e preview, rud fìor mhath a th' ann am preview. 'S gabh sùil air, chan eil càil a dh'fhios aig duine gun tug mi sùil air. Chan eil càil a dh'fhios, agus ciamar a tha e ag obrachadh? Agus mar sin, chan fheum mi freagairt a chur anns an spot. Agus dìreach cuimhneachadh nach eil agad ri freagairt a chur anns an spot. Chan eil, ma tha e coltach riutsa, Rhoda, mar as aithne dhomh, 's gu bheil smachd agad air, gu bheil e ag obair dhutsa, 's e searbhant a th' ann dhutsa, agus saoilidh mi dhan a' mhòr-chuid againn gur e sinne na searbhantan a th' ann. Sheonaidh, thuirt thusa gun tuirt thu riut fhèin mìos, agus bha thu a' dol ga sheachnadh gu ìre, 's an diofar a rinn e dhad a bhith. Le bhith ag ràdh sin, tha thu a' faicinn gu bheil cunnart ann, gu bheil rud a th' ann a dh'imicheadh ri duine gu math furasta, gu h-àraid fònaichean-làimhe, 's ma tha, dè a' bhuaidh a tha e a' toirt air a' chàirdeas eadar daoine nuair a tha iad a-muigh còmhla agus tha duine ag ràdh, gabh mo leisgeul, tha iad a' togail na fòn, do freagairt. airson an fhìrinn innse, 's an tha seo ag ràdh orm fhìn, na càirdean agamsa, tha mise gu sinn air fàs cleachdte ris. Ach a bheil e mì-mhodhail? Bheil a-nis, chan eil fhios agam. Tha e a rèir 's cò, uill, bha mise, chaidh sinn a-mach gu biadh a-raoir, mi fhìn 's an duine agam, 's bha sinn nar suidhe san taigh-bìdh, 's chuir mise text air falbh 's rinn ise an aon rud, cha do shaoil sinn dad dheth, fhios agad, tha cuid de shuidheachaidhean, cha dèanainn idir e, ach tha thu cleachdte ri bhith a' toirt a-mach fòn-làimhe is ga chur air a' bhòrd, tha mar gum biodh. Ach chan eil fhios agam a bheil sin ceart, tha sinn a' cluinntinn mu dheidhinn suidheachaidhean ann am bùithtean far na dh'fhalbh luchd-obrach diùmaidh, nuair a bha daoine sin, ceist eile, ach a bhurrainn, tha mi a' creidsinn sa theatar, gur e sin fear dha na h-aon àiteachan far nach eil e ceadaichte a bharrachd air tiodhlacadh, mar eisimpleir. Ach a bheil sin an nàmhaid a th' anns na fònaichean-làimhe dhuibhse air an àrd-ùrlar? Uill, bha mi dìreach a' smaointinn nuair a thuirt thu, tha sinn a' fàs cleachdte ris, sin an trioblaid ann an dòigh, agus uaireannan tha thu air an àrd-ùrlar deiseil airson tòiseachadh, agus bidh iad ag ràdh, cuir na fònaichean dheth, agus an uair sin bidh thu a' tòiseachadh, agus beag air bheag gach bliadhna às dèidh bliadhna, chì thu gu bheil e a' fàs nas miosa. Nas miosa? Fad nas miosa. Agus bha e gu math inntinneach, rinn mi cuairt an-uiridh, agus bha e gu math eadar-dhealaichte eadar a bhith a' cluich air an àrd-ùrlar sna bailtean mòra, agus an uair sin a' dol a-mach fad air falbh, bha sinn ann am baile beag, agus bha an conaltradh agus an dòigh a bha daoine a' dèiligeadh leis na fònaichean, bha cuid gu math modhail agus bha iad a' cur dheth sa spot, ach sna bailtean mòra, bha am Baile Àtha Cliath, feumaidh mi ràdh, bha e dìreach sgriosail. Agus tha sin dìreach uabhasach, chì thu na solaisean air na fònaichean nuair a tha thu air an àrd-ùrlar. Agus tha iad fhathast a' smaointinn gu bheil iad a' coimhead air an telly, tha mi a' smaointinn. Tha, tha. Is tha iad a' bruidhinn. Is tha iad, is aca. Agus tha iad a' briseadh a-steach, cuideachd. Ò, tha, agus bha Pinter ag ràdh, bu chòir na luchd-èisteachd a bhith uile a bhith a' foghlam an dòigh cheart a bhith dìreach, tha, bu chòir manners a bhith aig an luchd-èisteachd. Ach tha sin dìreach, well, tha a h-uile duine a' fàs cleachdte ris. Chan eil, sin, chan eil iad really a' faighinn, chan eil iad really a' faighinn a-steach dhan an dràma, is tha mar rudeigin. Agus cuideachd tha fuaim, tha fuaim a' dèanamh diofar mòr. Ma tha daoine dìreach distracted, a' dèanamh rudan na bhaga, no, is aca, no dìreach a' bruidhinn ri cuideigin eile. Tha atmos ann is bu chòir aig toiseach, aig an toiseach, tha sin cho cudromach. Agus, yes, tha sin a' cur dragh orm. Tha e a' cur caisgean air mòran, tha mi a' tuigsinn carson. Suzanne, am bi thu a' toirt na fòn-làimhe leat nuair a tha thu a' falbh air saor-làithean, mar eisimpleir? Agus an dèan thu e cochall do chridhe nam fàgadh tu an taigh 's nach biodh am fòn nad bhaga? Uill, dh'fhàgainn aig an taigh gu math toilichte, chan eil mi airson gum bi mise fo smachd a' fòn agam, you know, feumaidh tu fhèin a bhith os cionn a' fòn. Is gach agus rud eile, yeah, yeah. Chan eil Seònaid ag aontachadh leat idir, bha i ag ràdh. Tha mise a' dol dhachaigh, tha mi a' dol gu m' obair agus tha mi air a dhol a-steach dhan a' bhaga agam, chan eil fòn agam, 's tha mi an uair sin a' dol dhachaigh a dh'iarraidh am fòn. Ach aig ceart àm, tha a' chlann agam, fhios agad, san sgoil, 's feumaidh. Ach 's e ceangal a th' ann, nach e? Tha e a' faireachdainn nas sgoilthe. Ach bidh mi a' smaointinn rium fhìn, fhios agad, ma tha rudeigin agam ri dhèanamh, ma tha coinneamh agam no rudeigin nach eil ùine agam a dhol dhachaigh, uill, bheil feum agam, tha fhios aca far a bheil mi, ach chan eil fhios agam dè bha sinn a' dèanamh o chionn 15 bliadhna nuair nach robh iad againn. Tha e iongantach, bidh daoine ag ràdh, tha a-nis am fiosrachadh againn, ach a dh'aindeoin sin, a h-uile càil a tha seo airson ar beatha nas goireasaiche, Rhoda, cha chuala mi riamh daoine ag ràdh, chan eil ùine agam, chan eil ùine agam airson càil a dhèanamh. Agus daoine a' coiseachd a-mach air na ròidean, thuit mise far cabhsair an latha eile, agus mi a' coimhead ris a' fòn, agus cha mhòr nach robh mi, agus chuir e nam chuimhne dìreach cho cunnartach 's a tha iad gu fiosaigeach cuideachd, nach eil? Tha rud sam bith cunnartach ma tha sinn ga chleachdadh ann an dòigh a tha, chan e amaideach ach gun a bhith smaoineachadh mu dheidhinn. Gun a bhith smaoineachadh mu dheidhinn. Tha sinn nar saoghal beag fhèin, agus feumaidh sinn cuimhneachadh ged a tha an teicneòlas ann 's tha e feumail, tha sinne ann, feumaidh sinne conaltradh, feumaidh sinne a bhith modhail, feumaidh sinne a bhith, agus 's dòcha nach eil sinn a' teagasg sin gu ceart, no nach eil sin, nach eil daoine a' cur sin ann an cuimhne daoine eile. Gu bheil an cumhachd seo againn air làimh, ach tha e fada nas cumhachdaile a bhith a' bruidhinn 's a bhith modhail. Agus tha an aon rud ann le clann 's mar a tha iad a' cleachdadh an eadar-lìon. Feumaidh sinn an dà rud a theagasg. Uill, bidh sinn a' bruidhinn mu sin an uair nach bi ro fhada, ach bha thu ag ràdh, 's iad cunnartach air dòigh ach a' fuasgladh agus a' leudachadh ar saoghal cuideachd mar a chluinneas sinn. Tha aon atharrachadh ann a tha air a thighinn am bàrr gu deimhinne tro chleachdadh an teicneòlais agus an eadar-lìn, agus 's e sin gu bheil daoine barrachd is barrachd a' sireadh an companaich is càirdean anns an dòigh seo. An e seo a-nis an taigh-dealbh mar a bh' ann roimhe, son a bhith saoraidh ma tha sinn a' lorg leannain? Cò a-nis a tha dol a dh'aideachadh gun do lorg iad, uill, 's e ceist phearsanta a tha seo. Furan. Faodaidh tu bruidhinn mu dheidhinn caraid. Internet dating, saoraidh, Eibhlìn. Tha mi ro shean. Ro thrang, tha mi a' smaoineachadh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil cùisean ag atharrachadh gu mòr, feumaidh mi bhith onarach, ged nach eil mi fhèin a' cleachdadh, tha mi pòsta, a Chiaran, chan eil fhios agam, ach co-dhiù, an-dràsta tha, tha nàdarrach, is tha mi a' smaoineachadh gur e, ann an dòigh, tha e math gu bheil e fada nas fosgailte. 'S e dìreach dòighean eile a bhith a' conaltradh, ach tha cunnartan ann. Tha mi cinnteach gu bheil. Sheonaidh, tha mi airson faighneachd dhutsa, tha rannsachadh air a bhith ann, ag innse dhuinn mar a tha e ag atharrachadh an dòigh a tha sinn a' conaltradh ri daoine, agus an dòigh daoine a tha sinn a' coimhead mar chompanaich, a tha sinn a' suireadh air-loidhne. Tha caraid agamsa, 's i gan cleachdadh, 's i gu math fosgailte mu dheidhinn. 'S e rud a tha i ag ràdh, tha, nuair a tha i a' bruidhinn air, tha i ga chàineadh air sàillibh 's gu bheil e, tha e mòr nach eil e mar catalogue. Agus tha mar gum biodh checklist agad, is tha ise fhèin, cheangail i dhomh, tha i ag iarraidh cuideigin nas àirde na 6 troigh, tha cuideigin a' cosnadh na h-uiread, cuideigin eile gu bheil an obair seo, feumaidh degree a bhith aige, feumaidh falt donn a bhith air, sùilean gorm. eBay. So, smaoinich mi fhèin, well, chan eil fhios agam dè. Buy one, get one free. Lad air choreigin son eBay. Ach, eil fhios agad, ach tha i fhèin ag ràdh, well, 's e rud, tha, ma thachras mi ri cuideigin. 'S e liosta a th' ann, ach ma thachras mi ri cuideigin, can, a tha 5 troigh, dè chomhairlich, chan eil sin gu bhith math gu leòr. Agus tha i ag ràdh rithe fhèin, tha fhios agam gu bheil a' chriteria seo agam, ach tha mi ag iarraidh rud as fheàrr. Agus mas e 's nach eil cuideigin ann, tha mi dìreach a' leum dhan an adhar, agus tha na fir ga dhèanamh cuideachd, eil fhios agad. Well, 's e seo rud, bidh thu a' cluinntinn, bidh, nach bi rud a' mìneachadh daoine, bidh iad ag ràdh gu bheil iad, 's e nuair a tha iad a' coinneachadh ri chèile, chan eil samhla sam bith aca. 'S e sin taobh mhath dheth, taobh eile dheth nach eil cho math. Ach le bhith ag ràdh sin, eil e nas soirbheachail 's dòcha na tha cuid de dhaoine a' dèanamh a-mach? Bhon tha fèill air, ach tha e tomhais bheag de, chan e nàire ach daoine mì-chomfortable mu dheidhinn a bhith ag aideachadh. Agus gu bheil daoine fhathast beagan mì-chomfortable mu dheidhinn a bhith ag aideachadh gu bheil iad ga dhèanamh. Carson, saoil? Chan eil càil a dh'fhios agam carson. 'S dòcha, Desperate, tha mi a' smaoineachadh. Tha mi dìreach onarach, eil fhios, tha mi a' smaoineachadh gur e sin a th' ann, gu bheil daoine a' smaoineachadh gu bheil iad caran desperate mu dheidhinn sin a dhèanamh. Tha mi profiles fhaicinn le mo charaid, tha mi sean coimhead. Ach, agus tha sgrìobhte air, tha, "I promise to say we met in Tesco." Eil fhios agad, so tha stigma sin fhathast ann. Ged a tha daoine gu math fosgailte mu dheidhinn, An làimh, tha e cho doirbh. Dìreach, aye. Tha e doirbh ged a tha daoine, you know, coinneachadh le daoine, càit an tèid, boireannaich aig mùiseadh, càit an tèid mise airson a bhith coinneachadh le fireannaich? Chan eil àite. Chan eil mi ag ràdh gun do dh'fheuch mi internet fhathast. Ach chan eil mi ag ràdh nach bi an deònach feuchainn. Agus tha mi a' creidsinn gur e an trioblaid, a Sheonaidh, chan e a-mhàin mar gur e desperate, ach tha feagal air daoine cuideachd, bhon tha e cho furasta rudan a chleith. Uill, 's e sin an rud. Eil fhios agad, ma tha thu airson an àite mar Inbhir Nis, agus tha thu air an eadar-lìon, tha deagh sheans ann gu bheil cuideigin dol gad aithneachadh. An làrach-lìn. Agus a bharrachd air sin, 's dòcha gur e rud a th' ann an rud gu bheil daoine, gu bheil eagal orra dè gheibheadh tachairt. Agus tha fhathast a' faireachdainn an sin ann am meadhan, uill, cha b' urrainn dhomh conaltradh. Agus feumaidh tu eòlas a chur orra, 's e càirdeas eadar-dhealaichte ann, ach ann an cuid de shuidheachaidhean, 's dòcha gu bheil e math. Far a bheil daoine airson rudan a chur mar dìomhair, mar eisimpleir. Dha-rìribh, far a bheil e ag obair do dhaoine, tha e math. Ach a-rithist, tha mi a' smaointinn, air sgàth 's gu bheil na h-uiread de làraich-lìn ann a-nise, air sgàth 's gu bheil na h-uiread de shanasan ann air an telly 's mar sin, 's tha e a' coimhead spòrsail 's tha e èibhinn, agus tha, ach aig a' cheart àm a-rithist, chan eil daoine a' smaoineachadh, uill, cò dha tha mi a' bruidhinn? Tha dealbh, tha cartoon ann aig an deasg, tha cù ann aig computer. 'S 'S tha an cù ag ràdh, "The great thing mu dheidhinn an eadar-lìon, nobody knows I'm a dog." Agus tha tuilleadh eile de sin nach eil cho tarraingeach. Tuigidh sibh, bha mi dìreach a' dol a ràdh a bh' ann, chuala mi mu dheidhinn àireamhan de dhaoine a bha uabhasach tàmaisneach le Friends Reunited, chanadh iad, bha sinn a' pòsadh aca ri linn fear seach fear a' lorg cuideigin ceangal riutha, 's bha an uair sin fada fàgail an cèile. Uill, sin a thuirt mi, feumaidh tu bhith faiceallach, tha cunnartan ann, cò ris a tha thu a' bruidhinn gu dìreach, càit a bheil iad, dè an aois really gu dìreach a tha iad, gu sònraichte na daoine òga, tha mi a' smaointinn, uaireannan chan eil an eòlas aca fhathast, dìreach mar dating sam bith, dìreach mar daoine sam bith, so chan eil, tha e cunnartach, so feumaidh tu bhith faiceallach. Ach 's e rud math gum bi cothrom aig daoine nach robh aig daoine riamh, so Agus 's e rud math. Bha mi dìreach a' smaoineachadh, tha e a' toirt ciall eile dhan fhacal click. Click, click. Seallamaid a-nis ma-thà, airson greis, air na rudan matha a tha leibh chùisean. Tha clann cho òg ri 5 a' cleachdadh iPads agus clàr ann an sgoiltean. Tha an dòigh anns a bheil iad a' tighinn air teicneòlas a' cruthachadh ginealach ùr a dh'fhaodadh saoghal ùr teicneòlais a chruthachadh dhan uile mar a tha sinn a' dol air adhart. Ach a bheil cunnart ann gu bheil cùisean ro fhosgailte dhan a' chloinn agus ciamar a tha sinn gam buachailleachd agus iad air loidhne? Uill, fìor dheagh cheist, a Sheonaid, tha sinn a' leughadh uair mu dheidhinn mar as còir dhuinne smachd a chumail air cùisean às leth ar cuid cloinne, mar eisimpleir. Dè na riaghailtean a th' agaibhse a-staigh? Chan eil riaghailtean againn fhathast, chionn 's chan eil iad air loidhne. Tha iad, uill, cleachdaidh iad, can, Club Penguin no rudeigin, Moshi Monsters, agus thig Trian air YouTube, tha ise gu bhith dusan bliadhna 's i agus a' dol dhan chiad bhliadhna san sgoil, san àrd-sgoil. So mar sin, tha fhios agam, latha sam bith gun tig i thugam ag iarraidh a dhol air Facebook, no chan eil e ceadaichte dhi fhathast, mar sin, 's e sin a tha mi a' cleachdadh an-dràsta. Tha tòrr ga dhèanamh. Tha tòrr ga dhèanamh, 's tha fhios agam cuid pàrantan, ach tha mise mo chlisgeadh, feumaidh mi ràdh. Chan e air sàillibh na daoine a th' ann, chionn 's tha mi a' smaoineachadh gu bheil i mothachail air sin, ach an aineolas a bhith a' cleachdadh cainnt air loidhne agus cho furasta 's a tha e rudan a ràdh agus gun a ràdh ceart agus an ath rud a tha, leis, daoine eile ag obair orra is gnothaichean an t-seòrsa sin agus sinn a' cluinntinn na h-uiread mu dheidhinn daoine a bhith ag obair air a chèile agus mì-fhortanach daoine a' cur às dhiubh fhèin air sàillibh 's cho dona 's a ghabhas e. Aye. So tha dragh orm mu dheidhinn sin, chionn 's tha fhios agam cho furasta 's a tha rudeigin a ràdh. Leis, fiù 's mar inbhich tha sinn ga dhèanamh air loidhne, canaidh sinn rudeigin 's tha cuideigin ga thogail ceàrr, 's mi, uill, chan e sin idir a bha mi a' ciallachadh agus tha dragh orm mu dheidhinn sin, ach an-dràsta chan eil riaghailtean agam, chan eil fhios agam dè nì mi nuair a thig e. Tha fhios agam gum bi mise nam charaid dhi, ma thig e air rudeigin mar Gus am faigh sùil a chumail air. Agus tha mi a' smaoineachadh dè chomhairle sin. Suzanne, dè tha sibh a' teagasg dhan òigridh? Tha fhios agam gu bheil tòrr a' dol anns na sgoiltean gus a bhith gan comhairleachadh a thaobh modhan air loidhne. Tha, is gu, I mean, chan urrainn dhaibh dol air Facebook san sgoiltean cuideachd, I mean, chan urrainn dhaibh, you know, Hotmail 's a leithid, I mean, 's e, dè chanas, 's e cearcall dùinte, you know, 's e intranet a th' againn san sgoil co-dhiù. So, chan eil mi really a' tuigsinn dè tha tachairt air leithid Facebook, ach chan eil fhios, ach tha fhios agam gu bheil e a' dol air adhart. Agus fiù 's air texts, ach dè mu dheidhinn gu burraidheachd, mar eisimpleir, duilich bruidhinn tarsainn air, ach 's e bha mi a' ciallachadh, dè mu dheidhinn nuair a tha iad a' tighinn gu burraidheachd, mar eisimpleir, 's tha mi a' cluinntinn uabhas mu dheidhinn sin anns na sgoiltean. A bheil poileasaidhean ag atharrachadh bho, can, sgìre gu sgìre, no a bheil dòighean ann air dèiligeadh ris an dòigh a tha a' chlann a' tuigsinn? 'S e, a-rithist, 's e ionnsachadh, 's e bruidhinn, is a bhith ag innse dhaibh, you know, dè nì iad ma tha cuideigin gam burraidheadh air Facebook no air loidhne. 'S e mothachadh agus teagasg agus eòlas, mar sin, 's e. Ach tha cùisean ag atharrachadh, tha cùisean ag atharrachadh cho luath, tha a h-uile ginealach ag cleachdadh an eadar-lìon cho eadar-dhealaichte, ann an dòigh eadar-dhealaichte, agus an nighean agamsa, 's e, tha eagal mo bheatha ormsa gum bi burraidheachd no rud mar sin a' dol air adhart, ach sin an rud a tha a' tachairt, agus chan eil riaghailt really ann, ach 's e dìreach gum bi misneachd aice fhèin agus gum bi i glic gu leòr airson dòigh fhaighinn airson a bhith a' dèiligeadh le rud mar sin. Ach tha clann ann agus chan eil, agus chan eil an taic ann, agus chuala mi mu dheidhinn dithis ann an Dùn nan Gall agus bha e dìreach sgriosail agus, well, chaochail iad, you know, ach an rud a tha gu math doirbh, 's e dìreach gu bheil e cho luath nuair a tha daoine, is e, well, mi fhèin is thu fhèin, is dòcha, nuair a bha sinne òg, bha daoine a' cur sìos air daoine eile, no burraidheachd no rud mar sin aig an sgoil, ach bha e ann aig an sgoil, agus an ath latha, is dòcha, bidh thu a' bruidhinn air an aon rud, ach cha bhi thu a' bruidhinn nuair a bha thu a' dol dhachaigh, sin e, bha e deiseil. Rhoda, chan eil mi cinnteach a bheil freagairt agad, ach càit a bheil an fhreagairt airson seo? A bheil thu a' smaoineachadh gur ann aig na pàrantan a tha e, no a bheil e aig an fheadhainn a tha a' toirt dhuinn na seirbheis seo, a bheil laghan ann a dh'fheumas a thighinn a-steach gus dèiligeadh ri stuth drabasta air-loidhne, a tha 's dòcha ro fhurasta do chloinn, agus burraidheachd air-loidhne? Tha e doirbh a ràdh, chan eil, tha an urra ri na companaidhean a tha a' ruith rudan mar sin, mar Facebook, mar eisimpleir, riaghailtean a chur a-steach, mar a bhith ag ràdh, well, chan urrainn do Facebook a bhith agad gus am bi thu 13 bliadhna a dh'aois. Well, sin math gu leòr, ach tha cuid de phàrantan ann, tha mi eòlach orra mi fhìn, a tha a' leigeil dha na pàistean Facebook a bhith aca bho aois 9, no mar eisimpleir. Nise, chan e coire Facebook a tha sin. Tha foghlam a dhìth, tha ionnsachadh a dhìth mu cho luath 's a tha rudan a' gluasad, do thidsearan, do phàrantan. Tha burraidheachd air a bhith ann bho riamh, bha e riamh, bidh e riamh, ach mar a tha e ag atharrachadh 's mar a tha e a' gluasad. Agus a bhith fosgailte mu dheidhinn na tha a' tachairt, a bhith bruidhinn mu dheidhinn na 's urrainn 's dòcha tachairt, gun a bhith a' cur eagal air daoine, ach ma tha seo a' nochdadh, a bhith a' cumail sùil a-mach, agus gu h-àraidh an rud as cudromaiche dhòmhsa co-dhiù, 's e a bhith a' cumail computer, an computer, an àite fosgailte, poblach, gun locks no gun account, ach cumail sùil air, rudeigin mar Net Nanny a chleachdadh, gheibh sin gu saor an-asgaidh, agus a bhith a' cumail sùil, 's air a' chomputer 's dòcha còmhla ri feadhainn òga, no cur sìos ag ràdh, well, leabhar a thìde a th' ann, nuair a thig thu dhachaigh, 's dè nì sinn. 'S e ma tha rud aca is gu bheil e follaiseach, chan eil duine a' dol a dhèanamh ana-cleachdadh dheth no dìmeas air, ma tha e gu bhith airson sin. Tapadh leibhse gu dearbh cuideachd airson a bhith fhathast còmhla rinn, agus dìreach mus crìochnaich sinn, nam biodh cothrom agaibh tilleadh gu saoghal gun eadar-lìon, am biodh sibh deònach sin a dhèanamh agus carson? Faclaichean, am biodh tusa deònach tilleadh air ais gu na làithean dorcha sin? 'S dòcha. 'S dòcha, 's dòcha. Chan eil mi cinnteach. Suzanne. Chan eil fhios agam. Ann an èiginn, 's dòcha, yeah. Ann an èiginn, yeah. B' fheàrr leam gun a bhith tilleadh, yeah, deagh fhreagairt, yeah, ann an èiginn, 's dòcha. Deagh inneal a th' ann. A Sheonaid, am biodh tusa, an tilleadh tu air ais gu na làithean? Cha bhithinn. O, cuimhnichibh rudan mar ceud leabhar Encyclopaedia Britannica, an àite dìreach a bhith a' cur ann an Google. Gu luath, yes, gum faodadh tu a' bhùth shìos an rathad, gum faodadh tu stuth a chur thugad, gheibh thu òrdachadh air-loidhne cuideachd, is an aithghearrachd, Rhoda, tha mi a' smaoineachadh nach tilleadh tusa gu làithean dorcha gun teicneòlas. Ach cha tilleadh. Cha tilleadh. Tapadh leat airson a bhith còmhla rinn. Cha chreid mi gun tilleadh duine againn ach ma tha e romantic-ach. Uair eile, bidh sinn a' bruidhinn air-loidhne. Deasbad inntinneach eile ma-thà, agus ma-thà, dhan a h-uile duine a chuir ris agus dhuibhse airson a bhith còmhla rinn. Nach stiall sibhse air craic a chumail a' dol air-loidhne, ma tha sibh ris, 's dòcha gu dearbh gun coinnich sinn sinn fhèin. Ach an-dràsta, bhon a h-uile duine againn an seo, chun an ath thuras, mar sin leibh.